calme et silencieux, montait sur la montagne auprès des cieux. Était-ce au bord du Sound, aux côtes de Bretagne? Aviez-vous l'océan au pied de la montagne? Et là, penché sur l'onde et sur l'immensité, calme et silencieux, avez-vous écouté? Voici ce que l'on entend. Du moins, un jour qu'en rêve, ma pensée a bâti son vol sur une grève, et du sommet d'un mont plongeant au gouffre amer, vit d'un côté la terre et de l'autre la mer. J'écoutai, j'entendis, et jamais voix pareille ne sortit d'une bouche et n'émut une oreille. Ce fut d'abord un bruit large, immense, confus, plus vague que le vent dans les arbres touffus, plein d'accords éclatants, de suaves murmures, doux comme un chant du soir, fort comme un choc d'armure, quand la soude mêlée étreint les escadrons et souffle furieuse aux bouches des clairons. C'était une musique ineffable et profonde qui, fluide, oscillait sans cesse autour du monde et dans les vastes cieux par ses flots rajeunis, roulait élargissant ses orbes infinis jusqu'au fond où son flux s'allait perdre dans l'ombre avec le temps, l'espace et la forme et le nombre. Comme une autre atmosphère éparse et débordée, l'hymne éternel couvrait tout le globe inondé. Le monde, enveloppé dans cette symphonie, comme il vogue dans l'air, voguait dans l'harmonie. Et pensif, j'écoutais ces harpes de l'éther perdues dans cette voix comme dans une mer. Bientôt, je distinguai, confuses et voilées, deux voix dans cette voix, l'une à l'autre mêlée, de la terre et des mers s'épanchant jusqu'au ciel, qui chantaient à la fois le chant universel. Et je les distinguais dans la rumeur profonde, comme on voit deux courants qui se croisent sous l'onde. L'une venait des mers, chant de gloire, hymne heureux. C'était la voix des flots qui se parlaient entre eux. L'autre, qui s'élevait de la terre où nous sommes, était triste. C'était le murmure des hommes. Et dans ce grand concert qui chantait jour et nuit, chaque onde avait sa voix et chaque homme son bruit. Or, comme je l'ai dit, l'océan magnifique épandait une voix joyeuse et pacifique, chantait comme la harpe au temple de Sion et louait la beauté de la création. Sa clameur qu'emportait la brise et la rafale, incessamment vers Dieu montait plus triomphale, et chacun de ces flots que Dieu seul peut dompter quand l'autre avait fini, se levait pour chanter. Comme ce grand lion dont Daniel fut l'hôte, l'océan par moments abaissait sa voix haute. Et moi, je croyais voir vers le couchant en feu sous sa crinière d'or passer la main de Dieu. Cependant, à côté de l'auguste fanfare, l'autre voix, comme un cri de coursier qui s'effare, comme le gond rouillé d'une porte d'enfer, comme l'archet d'airain sur la lyre de fer, grinçait et pleure et crie l'injure, l'anathème, refus du viatique et refus du baptême, et malédiction et blasphème et clameur. Dans le flot tournoyant de l'humaine rumeur, passait comme le soir on voit dans les vallées de noirs oiseaux de nuit qui s'en vont par volées. Qu'était-ce que ce bruit dont mille échos vibraient? Hélas, c'était la terre et l'homme qui pleurait. Frères, de ces deux voix étranges, inouïes, sans cesse renaissant, sans cesse évanouies, qu'écoute l'Éternel durant l'éternité, l'une disait nature et l'autre humanité. Alors, je méditais, car mon esprit fidèle, hélas, n'avait jamais déployé plus grande aile.
Dans mon ombre, jamais n'avait lui tant de jours, et je rêvais longtemps, contemplant tour à tour, après l'abîme obscur que me cachait la lame, l'autre abîme sans fond qui s'ouvrait dans mon âme. Et je me demandais pourquoi l'on est ici. Quel peut être après tout le but de tout ceci? Que fait l'âme? Lequel vaut mieux, d'être ou de vivre? Et pourquoi le Seigneur, qui seul lit à son livre, mêle éternellement dans un fatal hymen le chant de la nature au cri du genre humain?